Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa. masasa ing pamaglasing, kanawangan at kagaspangan, ing ugali a salang umanan, Jesucristo ya sang mantabe, king aldo-aldo mung pamibie, inumuya at kalasag, balak tenan ing kekang bie. Ini sinabi, ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Ini sinabi, ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya, sandata ilang daklutan, ing masala karin ing labanan, lalugdug keka ning kiyutan, at miyanib king kayang kayarian. Ini sinabi, ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Ini sinabi, ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya kaniting Domingo, ing mumunang Domingo ning Adbyento. At ing Adbyento, panaun ne pu ning panyatang. Panyatang ning Ginu, ne pu? Panyatang na kekatamu, king aldo-aldo tang pamibie-bie. Gaganakan tamu naman ing panyatang na kanita, pamikatawan nang tau, at panayan tamu ing panyatang nang pasibayu king kayang glorious coming, ngana pu, ne? At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ngeni sisian tala ting kekatang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ginu, ikang dinatang king yatu, ba mu kaming ikabus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dadalo kekami, kambe ning grasya ning Espiritu mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang datang misan aldo, ban ukuman mu la ring dapat mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ikaming sasalpantaya keka, magparati kami sana karing banal a dapat, ban apagsadyan mi yang matampa ing panyatang ning Talapangabus a pengaku mung datang keti king yatu. Kanita, pangaintuliran ming kamtan ing miyagum kaya king maligaya mung kayarian. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Iti ing mensahe inggil king Juda at Jerusalem a tinggap nang Isaias a anak nang Amos, king metung a vision a pepatilip na kaya ning Dios. Karing aldo a paintungul, ing bunduk a katatalakaran ning templo ning Ginu, lagpusan na la katas ding aliwang bunduk, at mitas yang e palak kesa karing bunduk-bundukan. Lapitan deng pagsarian ding sablang bansa, at munta la kaya ring e mabilang-bilang a tau, at ngarang sumabi, "Tara, mukyat tamu king bunduk ning Ginu, munta tamu king templo ning Dios nang Jacob. Ba na katamung ituru king buri nang iparapat kekatamu. Ban keta malyari tamung tuntun karing daklat a pinili na. Ampat ibat king Sion, lumwal ya ing batas, at ibat king Jerusalem, lumwal ing orakulo ning Ginu. Ya ing talan kayupayan karing bansa, at ya ing matul king piyamanuan da ring dakal a balen. Deti lasawan da la ring espada ra, gawan da lang sudsud a panyarul, ding tandus da gawan da lang lait. Ing bansa e ne miyanyu pang espada laban king kalupa nang bansa. E na mikapamagsane pa para king pamakigera. Ikayung sablang palipi nang Jacob, mekayu keni, lumakad tamu king sala a babie na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Ikanta taya pu. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Karagul ning tula ku, inyang ding kayabe ku ngara kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." At ngeni makatuklu na la ring bitis mi kilub ding pasbul mu, O Jerusalem. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Jerusalem a mitalakad antimong syudad na, Siudad a belangkas nang dili na. Karin la sasaka ring tribu, ding tribu na ning Ginu. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Ban karin de purian ing lagyu ning Ginu, agpang king batas ning Israel. Karin atilu ring piyukuman ning katuliran, ding suging piyukuman ning Aring David. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Para king kapayapan mu, o Jerusalem, ipanalangin da, ding malugud keka, numawa la sana. Ing kapayapan manatili sana busal mu, ing kanawan manatili sana karing palasyu mu. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Alang-alang karing kapatad ku at kakaluguran, sabian kung matimid, ing kapayapan manatili kekayu. Alang-alang king bale ning Ginu a Dios tamu, aduan ku ing ikasaplala mu. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Munta tamung masaya at muntang mipnung tula, king bale ning Ginu, munta tamung masaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. At yan ing daptan yu, ngening balu yu king miras na ing oras. Ngeni na ing oras para migising na kayu. Ing kaligtasan tamu mas malapit ngeni kesa ketang kamumulan tamung sinalpantaya. Ing bengi halus linipas ne, at e na lambat, sunlag ne ing aldo. Iwaksi ta na ing sablang dapat a marok, damputan ta na la ring sandata, at lage ta na king masala, ban makipagkal para king mayap. Mabibie tamung karampatan antimong taung mabibie king masala. E na magpasasa king katakawan o kalasingan. E na magpakasawa king pamitan ning laman o kanawangan. E na mipapate o mipapangalalu. Bustan yu ing Ginung Jesucristo, ya ing maging baluti yu. E yu na isipan ing munye pang dalan king pamanusig karing marok nang kayungyungan ning alang kamasalesen a pangatau yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakit mu na kekami, O Ginu, ing pakalulu mu, at ibie mu na kekami ing makaligtas a saup mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, ing panyatang na ning Anak ning Tau, kalupa na nitang milyari king panaun nang Noe. Kanitang panaun bayu dinatang ing albug, mamangan la at miminum ding tau. Ding lalaki at babai makiasawa la angga king mismung aldo linub ya king daung i Noe. At e ra balu ing malilyari, angga king dinatang ing albug, at tiki na la ngan ning albug. Makanyan mu naman ing malyari potang datang ne ing Anak ning Tau. King panaun a ita, karing adua kataung atsu king marangle, ing metung mayakwa ya, at ing kadua mitagan ya. Karing aduang babaing gigiling trigu, ing metung mayakwa ya, at ing kadua mitagan ya. Mingat kayu uli na nita, uling e yu balu nung nanung aldo ing panyatang na ning kekayung Ginu. Dapot tandanan yu ini, nung ing metung a mibale-bale, balu na nung nanung oras ning bengi karin ya datang ing mapanako, pilming e ya matudtud, at e ne paburen makapanlub king kayang pibale-bale. Inya ikayu man, makanyan kayung sukat makasadiang parati. Uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e ye panenayan datang. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Paki-greet yu pu reng kasiping yu, mayap a abak. Good morning pu. Atsu tana naman pu king panaun na ning Adviento. E pu, Advent season. Dakal pahiwatig, atsu tana king panaun ning Adviento. Reng kanta, medyu mebagal la to create that prayerful atmosphere even more. Nanu pa, dirimla na ing panaun. Ne pu, mekatudtud ko pung manyaman, metudtud ko pung manyaman. Nya, anggang ngeni pu lupa ko pang matundu, ne? Kaybat, nanu, deng kule, o, len yu pu reng kurtina tamu, megkule lang ubi, ne, violet. O, ing susulud ku, kule yang violet, ne pu, ubi. Nanu pang, at dakal, dakal a sinyalis, o, ining gayak keng altar. Alang bonggang gayak, ne pu? At makanyan mu naman, ne, menaliwa na la deng set na ning pamamasang Damdaman Tamu, ne, manibat king aldo ini, angga na king next year, ne? E do pu kalupa reng last year, ne pu. At ing panaun ning Adviento, panaun ne pu ning panyatang, yapin pu, ne? Panyatang, ating daratang, ne pu. At potang ating daratang, ating, atin manaya? Mama ko? Potang ating daratang, ating manenaya. Ale? Halimbawa, meko ya pu ing anak yu, minta ya abroad. Okay? Muli ya, saganan ye pu keng airport. Uling balu yu, datang ya. Ne. Nya pin, saganan ye keng airport, dakitan ye karin. Munta ko pu airport, nung ala kayung balung datang. Ali ka. Siyempre, ali ka, numanu ka karin. Ne? Nya pin, potang atin pung daratang, siguradu atin manenaya king panyatang na ning metung a tau. And while we are waiting for the coming of that person, what you are doing? Nanung gagawan mu kabang manenaya ka? O, alimbawa mu pu, ninu pu reng talasawa keni? Ninu pu kekayu reng asawa yu meg-abroad la? Test ko pung gamat. O kaya ninu pu ing ating asawa keni maka-abroad ing asawa na? Ala. E wari, sabian na pu ning asawa yu, "Muli kung Pasku, honey. Muli ku king Pasku." After 5 years, muli yang Pasku. Nanung gawan mu kabang panenayan me? E ka magpalago? E ka magpasanteng? Malambat meng e ikit? Malambat meng panenayan, magbalik pasibayu? E ka kaya magpabanglo, agyang potang mung dakitan me keng airport? E me kaya paglinis bale? Mekad, magpa-rebond ka pa. Ban kanita, maging presentable ka itsura king panyatang na ning kekang panenayan. At potang presentable ka itsura, it is a sign of your excitement for the coming of that person. Ne? Potang gagawan mung presentable ing kekang itsura, gagawan meng malinis ing kekang pibale-bale king panyatang na ning metung a tau, it is a sign of your excitement. Senyales, sa wakas, datang ne. Kalambat a panaun. Tapos paglutu me pa ketang paboritu nang ulam a e na apangan nyang makalaut ya keka. You are preparing yourself. Gagawan mung presentable ing itsura mu, uling iti metung yang senyales a excited ka. Masaya meng tatanggapan ing panyatang na pasibayu king pamibie-bie mu. Lawan taya pu ing Adbyento, anting makanyan. Atin tamung panenayan, magbalik pasibayu. Sinabi na ning Ginung Jesucristo karing kayang alagad, bayu ya mikyat banua, pabalik king kayang Ibpa, datang kung pasibayu. And the coming of Jesus is not the same as His first coming. King muna nang panyatang Kristo, nanung milyari? Mibait ya. Anting matua ne pu, maragul, o bingut ya? Bingut! Makanyan ing muna nang panyatang ning Ginu. Ikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya king Birhen, anting bingut. At meragul ya. Ne pu, makanyan ing mumunang panyatang. Katuparan ning pangaku ning Dios king kayang balen Israel. Dapot king kayang kaduang panyatang, glorious coming, ngana, ne? Ing kayang maligayang panyatang pasibayu, manibat banua, baba ya, kambe da ring anghel, baba yang maslag a maslag king sala. Kaduang panyatang a kekatamung panenayan. Pero aliwa pa karin, ala ta pa karin. Atsu ta pa king ngeni, nung nukarin kapilan, tatanggapan taya aldo-aldo ing misa. Karing grasya, pagkalub na kekatamu. Metung a sign a excited tamu king pamagbalik nang pasibayu ning Ginu, nung presentable tamu, nung mangalagu ampong mangasanting tamu, nung mangabanglu tamu. Uling siguradu, ing kekatang panenayan, magsadya ya naman. Nung ing panenayan tamu, makasadya ya, ban datangan na katamu, sukat mu ampong ustu mu. Na itamu, gawan ta lang presentable. Manayun ding kekatamung itsura, ing kekatamung pamidapat-dapat, ing kekatamung bie. Uling atin daratang a magsadya, at atin matulang mananaya a dapat mung mangabanglu, mangasanting, mangalagu. At iting kekatamung pamagsadya, e ya mu pu tungkul keng pisikal tamung itsura. Nune, tungkul ya naman keng kekatamung pilubluban. Nganang Pablo karing tau Roma, migising na kayu. Malapit nang malapit ing kaligtasan tamu. Nanu pang sinabi na? E tana magpalalu king katakawan at pamaglasing. E tana darapat king nanumang kanawangan. Busan yung maging kalasag tamu ing Ginu. Lakwan tana ing dapat a mangatsura. Gulutan tana ing karalumduman. Isulud tamu ing kalasag ning sala. Uling anak na katamu ning sala. Makananu tamung magpalagu ampong magpasanting, magpabanglu, sulud tamu ing sala. Sukat tang mibie-bie king sala na ning Ginu. Ban kanita, potang mag-make up kayu. Ne po, makapag-make up kayu nung madalumdom? Pota imbis na pante ing kile yu, matas ing metung. Imbis na e lagpas-lagpas ing lipstick yu, pati ing arung yu, a-lipstick yu. Mas manakit nang masalese nung masala ing pamibie-bie tamu. Nung keng masala tamu manuknangan. Nya pin ngeni pung panaun ning Adbientu, panaun ning pamanenaya king panyatang ning Ginu. Magpalagu tamu pu ampo pang magpasanting. We want to be beautiful for the coming of Christ. Importante ya ing datang e. Kaluguran ke ing datang. Maulaga ya king bie ku ing datang. Nya pin sukat mu pagsadyan ke. Maulaga ya kasi i Kristo kanaku. Nya pin, o ini yaku, magpalagu ku aldo-aldo, magpasanting ku aldo-aldo. At aldo-aldo kung gaganakan, anak na ku ning sala. Anyawaran tamu pu iting grasya manibatan king Dios. ing pane na sanang paganaka kekatamu. Ing kabang pagsadyan tamu ing panyatang na, e milalako kekatamu anting anak na ning sala, itang pane tang manatiling mangalagu ampong mangasanting. Uling maulaga ya ing daratang. Importante ya at kaluguran taya. Nya sukat mu ing magsadya tang miyamasamas king panyatang na. Amen. Ipasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, busal ning pamagsadya tamu king panyatang nang Ginu tamung Jesucristo, taimtim tang maus king pakalulu na, ban nung makananu yang dinatang keti king yatu para panaral ne ing mayap a balita karing kalulu, at atdanan kapaldanan ding sisisit magbiktil a pusu, makanyan la naman sanang pagkaluban kasopan ding sablang daralan kasakitan king panaun a kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia at ding keyang pamuntuk, ban ayagyag de ing komunidad Kristiana king matatag, mitmung tibe kapanayan a makatalakad mas masampat a yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king anggang Iglesia Kristiana, ban makibat la king kapanayan ning Dios, at ipasyag karing amanu at dapat ing mensahe nang lugud at kasuyuan ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ding sabla, misasanmetung lang magobra, para king pangatuknang ning gera at pamipagkamua, pamipasakit at kayalan hustisya, at magdulap lang kapayapan, katimawan, at katuliran, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kalulu at karing daralan kasakitan, ban kapamilatan tamu, i Kristo datang yang dumalo karela, at mamatula karing masakit, sumaup karing danupan, mitimawa karing mipagkaitan kalayan, at midala king mayap a balita karing sikwil ning lipunan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan atyu keti, ban e tamu kabud matula king sarili, nune manatiling magdulap kang Kristo, at king keyang sala, kapamilatan ning pamibayu karing kekatang sarili, at pamibiebie para karing makapaligid kekatamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, kaburian mu ing miligtas la ring sabla, at alang mipahamak metung man, Pakiramdaman mu sana ing panalangin ning balen mu, at layun mung pagkalam ing manatili ya king kapayapan mu ing mabilug a yatu, a mitutula yang e mu nanu ing banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yampang mi, a menibatan mu naman karing kalam a tinggap mi keka. At iting pagkalub mung gampanan mi keti king yatu, magsilbi ya sanang maging ablas ning alang anggang kaligtasan para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami. Potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, ambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni, yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, reting banal a misteryo a gimpanan mi, maging kapakipakinabang la sana para kekami, king kapamilatan da, keti pa man king yatu, papalyarian mung aluguran mi na ing atsu banua. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang Domingo ning Adbyento, misindian ya naman pu, o makasindi ne ing mumunang kandila king kekatang Advent wreath, a mangabaldugan ketang kapanayan, ne? Kapanayan. Itamu, anting anak ning sala, ne? We are expectant people, ne? Hopeful people. Mipnung kapanayan, ne? Panayan taya ing panyatang ning Ginu. At sana iting kapanayan, e ya pu matatda, ne? Iting kapanayan, pane yang mabie king balang metung kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a lubus mayupaya ampon mapamakalulu, pabanalan na kayu king maslag nang panyatang ning Anak nang Bugtung, at katmuan na kayu king bendisyun na, ngening paniwalan yu ing minuna nang panyatang, at paninayan yung mipnung kapanaligan ing pasibayu nang panyatang ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King pamaglakbe yu king bie keti king yatu, pagkalaman na kayu sanang matibe kasalpantayanan, pamitutula king kapanaligan, at pamibiebie mipnung lugud mangga man kapilan. Amen. Ban ikayung magmasusing mipnung tula king panyatang ning Mengabus tamu, nyang mikatawan yang tau, pagkalaman na kayu sana king ablas ning bie alang angga, potang datang yang pasibayu, kambe ning sablang kamalan na, king kawakasan ning panaun mangga man king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana mipnung kapanayan, manaya king panyatang nang pasibayu ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak mu naman pu. O, ano po, tayo nakamat?